Yuh ever reminisce pon Razor sex? Of course. Weh yuh reminisce deh? Di man can do him thing so. Look yah now, no disrespect. I miss what we used to have. That's all. That's all. Mi have something good now and it a gwaan good. That cool? Yuh can text mi pon Instagram. Nah, man. Man, already tell yuh. Hold on, man, hold on. What yuh do? No, brother, I know yuh not. Watch out, give mi yuh rum, please. Hold on, nah, bro, yuh first drink it down, yuh know seh mi drink it down. Nah, we know mi drink it down smooth, dawg. Boy. Sir, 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 sir. Oh, di song haffi do too, yuh know, seh haffi stay. Dawg, a prank unu a prank mi, dawg. 'Cause unu seh use it as bandage. No, mi not, yeah, man, man. First thing, if yuh did a see mi phone yah, dawg. Mi nuh do YouTube. And him nuh do YouTube, and see mi phone yah, man. Music mi do, man, use. So mi a go access it now. So what? No, but I know what it. Seh a beer so strong for. No, but watch out. No, mi feel immature again. Mi nah lie, seh, man, yuh a real star like a ex. Ex. Dawg. I seen some of dem. Dawg, don't bother with it, dawg. She, I'm a high school girl. Are yuh high up the ass deh? I up the ass deh? I up the ass deh? Yeah. Man, yuh know. I up the ass deh. No, man, yeah, mi different. Seh I, mi never seh I. Mi know yuh think a trouble, mi a trouble, so. Alright. Alright. So, Razor. Let mi look at the chaser. So, Razor. Razor. Hold on, no. Razor. Eh? Truth or dare, dawg? Nah, mi nuh, dare. How do yuh feel? Alright, if unu a go do this truth or something, just record it that mi can have. Set up unu camera and record it that mi can have and record it and show mi woman. No, man. Step up. Mi a record. Yeah, man, go record. No, watch a record that mi can have a recollection, mi can show mi wife seh, when mi tell her seh mi see mi ex today, set up yuh camera like a decent YouTube video, bro. Alright, alright, bro. Just hold it in your hand. Just hold it in your hand. I nuh like see yuh come here for one woman, so why No, man, set it, set it. Nah, good enough. So why yuh should see this? So what happen to that? Yuh did business on mi, yuh did waan feel weh daddy what's Mi did deh a high school, Sidine. And so what? Sidine, mi did deh a high school, Sidine. So what would that say? Sidine, mi did deh a high school. Mi never have no sense. Mi just did a run with anything when mi. So unu a record now fi true? Alright. Yeah, we record. Yuh know seh we record, man. Good day, people. Welcome to Razor Blade TV. Entertainment in 3D. But it's a record pon Chuck phone. Yeah. Alright. So. Alright, so basically, yeah, man, mi a go seh basically, 'cause Hold on, how much she a do? Yeah, because it pull out of the blind. Yeah, video and when we edit that. Oi, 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 oi. Dang! We have the both of dem. We have a special guest, so yuh know. Sidine. So basically, we come to the conclusion that this female is Razor Blade ex. How did she become Razor Blade ex? Nobody knows. Anyways, so we are gonna basically, we are gonna ask dem some questions. And if dem nuh waan answer the question, dem haffi drink. Alright. So mi a go go first, then Music a go ask the next question. Alright. So my first question, Razor Blade, from yuh inna yuh current relationship now, yuh ever think about her? Answer. Lie. Come on, drink. I whole life mi drink one time. No, no, dawg. Alright, yo. So drink already, mi can answer. Yuh ever reminisce pon Razor sex? Of course. Weh yuh reminisce deh? The man can do him thing, so yuh know seh mi can't forget about that. On YouTube, this a go party about kill. I just the truth. The man can want So himself, look tipsy, right? Fuck. Yeah. Alright, my next Should give her fi drink that, 'cause mi nuh know how she manage it. So, Jah, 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 Jah. My next question to you, at least him remember how she stay. Nah, yuh know what, man? Man, I seh nothing. Nah, yo, if mi never put in the juice on madness, dawg. Unu coulda, Jah know, brother. Ask, no, mi ask yuh a question, yuh know. Hold on, mi might get killed still, no? Well, am I turn? Oh, yeah, shit, am I turn? Alright. Man, him, man, him. Worst place yuh and Razor Blade ever have sex? We never do nothing. We never do. See, we never do nothing. But yeah, remember seh girl seh, remember seh girl go suffer man seh something. Him pull out. Yeah, man. So, how yuh try do, man? Yuh try contradict. Unu go a good school. I mean, worst place, but pon the highway. Highway, so. Like, if woman is not Satan, there is no Satan. Her lips seh nice thing, man. You ever miss, you ever miss kissing her lips? I know, no, no, no. You never miss kissing her lips? No, no. Jen. Lie, man. Yeah, Jolly. So, turn on, let me see something. That way, watch out, like something, like something like that. Turn around. Turn around and brush it off. So why yuh a brush off her? Chuck, Chuck, why yuh a brush her off? Remember seh mi friend dem and yuh a mi ex. No, man, I dirt this one, mi a brush. Remember a mi friend dem and yuh a mi ex. Don't make him touch yuh. Brush it off, yeah, brush it off. She nah see it. Stop playing about this. Razor, brush it off here. Brush off what? Brush it off here, Chuck. Yeah, no, no, no. You know what, just mi a brush it off and yuh. I like him and set up him man. Chuck. Dawg, if mi never prank unu so hard, dawg, unu coulda never. Just take unu best, take unu best shot, dawg. Brother. Unu can't catch mi slipping again. Brother. Razor. Yeah. Focus, man. Mi focus. The man shoes even one time. The man shoes. Jah know, sir. Nah, good. Your man a beat down the chair fi nothing, man. Yeah. Jah know. Alright, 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 alright. The bad boss good deh deh a sweat again. Really, yeah, man. Yeah, man. You want to bang? Yeah, man, some sweat again. Why? Alright. Yo, no, no, what truth or drink, Razor? With a sudden truth. Alright, yeah. Which one of dem sexy best? The best? My woman now. Your woman now. We did young, Sudin. I don't know how Sudin set now. Mama, we did young now. I don't know if she can do her thing, but no, I don't know, I don't know. She never know if she never know if do thing. No, I don't say she never know. Remember seh we did younger, so obviously we never full understand the thing. But you don't know, mi mature and we catch well for practice and we don't know what she been doing, you know. You want to find out? No. No, no, no. Jesus Christ. So you know, I would do a girl make she love me, so that's how I will left she. You know why she go on so? Because she know seh mi did rate her, dawg. She know mi did rate her. I still rate me. So, oh, alright, what mi want know? Just stop playing, man. Who left who? She left. Yeah, so Razor deh with the whole of your girlfriend dem. Okay, I can. And then you left who? Then he go deh with my best friend, so I just left. You know this, so you deh with him best friend for real, you know? Yes. No, I hear from him more. Yeah. Ouch. Listen, I was in high school. You was in high school. Truth or drink, Razor? If I get the chance to fuck back Sudin. No! No! You don't believe me? Yeah. But mi nah lie, so mi nah lie. Father, you know. Yeah. Mi nah lie, so mi know. She proper. Mi know, yeah. That I tell you. Mi know she proper. But then Razor, hold on. She slimmer. She never. Hold on. Who do mi see her with now? But no. She never have. Mi have a truth or drink. Suppose your wife bring threesome argument to you and seh, go get a girl and bring a threesome. Would you bring she? Yeah, I get a, like, yeah, she will get a threesome, but only if I with Sudin. Like when I ex and have to be she. So, oh, no, no. You don't know, Sudin, brother, makes that call. Everybody did always hear mi talk about threesome. I'm not gonna lie to you, I ever used to talk about that, but mi kinda take it off of my mind now. But if my wife say threesome, maybe she, mi didn't rate her that much. No bother get your head swell now. Oh my goodness. Yeah. No, sir. But that don't mean seh mi a look one threesome now, no? Yeah, no, you happily move on, happily move on, right? Thump off if you sure. Alright, hold on, hold on. She have a baby. So like, if a did yuh want a threesome and yuh coulda draw fi her. Suppose a she want a threesome and if she coulda draw fi mi and my woman know and mi have done threesome, who do go? But so yuh da draw fi him though? Yes. But not now, one girl. No, me and him one. So out of Razor, or your previous boyfriend now, your baby father. And your baby father that now? I'm baby father what happen? Yeah. Which one of them sexy best? Must your baby father, 'cause him give the fitness. Aye, sir. Straight, straight. Truth or drink? Mi go drink, nah answer. Ah, I best thing you do from there. Watch it, watch it, look drinking them, you know. Right, that's why I like all of that. Ah, mi a promise you, no, to a Razor nervous, him a drink already enough to drink. No, sir. Dawg, mi nuh know, dawg, yo, be honest with mi now. I must wanna own set up this. If I know you and dem, I feel like a dem, and dem I know I swear. Mi nuh feel like yuh so. Nobody nuh set up nothing. You just reach on mi. I swear, bro. I God set it. I swear pon mi phone dem mash up. Like pon God. I swear pon mi phone dem mash up. I know we set up nothing, bro. She just come to buy a song. To be honest, the focus was your song for your bias man. Then you still mi focus, and that alone mi come off cold one and that they do a go. So mi only sing dem now? And that alone mi have. Suppose she get up now and start whine to your song when you play. No, no, you ain't and turn it on. I turn on who? Razor. I have my truth and dare. Mi nah. At night, watch out now. You and her, Razor Blade, you and her get locked in a hotel room one night. Just the two of dem. And she come sleep side a yuh. Yeah, she sleep side a yuh naked fi yuh whole night and a rub up upon yuh. Naked? Weh yuh a do? Back mi fist. Move yuh blood. Razor. Razor, come like Joe, man. Well, mi feel like yuh squad boss, yuh do dat still. Yuh see mi a seh, yuh know, yuh loyal, yuh loyal. Yuh loyal. At least music just reach back pon mi side. Yo, yo, what's your question? Yuh up to dem with this madness, no? That one just a rub down her leg. Watch it. Take time, take time, take time. I go with dem at the morning, man. Let mi tell yuh. Yuh know, so mi can see she like him, see him. Nothing now. How long unu break up? Because mi and Razor a friend a long time. No, that before. And mi never, never first time. Take care of. A likkle dust deh pon mi shoulder. A so she used to take care of him. When we deh a high school, she don't go do business if mi clocks clean and mi pants straight. That's how she came. No, sir. Yuh lie. I lie. What's going on? What's love? Dog, dog. Dog. Mi nuh, unu lucky, yuh know. Okay, I'm sorry. No. Mi give permission. No, yuh can't. A YouTube video dem people. Yuh just a come up more. So I'm busy about people. No, dem will hang mi for real. Dem better go hang, and yuh dem can't hang. That's, yeah, no, hang, no mek dem hang mi. What? No mek dem hang mi. Just keep yuhself composed. Hug him up, mi see Sudeen. Oh, go. Just one shoulder hug. Hug him, hug him. Yo, go, mek mi, mek mi, mek mi hug her. No, mek mi hug her. See deh. Alright. Big up yuhself, Sudeen. No, man, dat deh look like a church sister. A church sister, mi a try. Church sister, mi a try show him friend. See deh? Sudeen, out a scale a 10, how much? How much what? Yeah, yeah, yuh love deh fi him, see him. 3. 10. Yuh deep, bredda. 10! Mi believe. Bredda, very good. Sudeen, a must probably 1 to 10. On a scale of 1 to 10, how great was the sex? Come on, dog. Come on. Yuh can seh she. Come on, dog. Come on, dog. Mi woulda give it a 9 at the time. Like 9 at the time. 9 at the time. So yuh woulda reach 10 now, Sudeen? Probably know a likkle sitten. No. Mi never seh she. If she a 9, then that means she woulda bother now. I would not know, 'cause I'm not gonna find out. Alright, the man nah go find out. Yuh hear? Alright. Sudeen, yuh really a dem, a dem, a dem. No. A artist, yuh know. Dog, yuh haffi go play one a her song now. Yuh haffi go play one a her song? Yeah, 'cause mi alive. I play one. Why yuh come inna short skirt and dem ting deh too? I play one a her song now. I will know here. Yo, mi a tell yuh, G. Let mi see what I want here. Alright, recent. So she really have song fi show? Yeah. Yeah, bredda, see it deh, see the music. Which one? See it deh, deh, so. Sexy. Jesus, mi nervous! Mi a get one book. Mi a get a book. Come in, Joe. Dog, unu can't cut, cut, cut. Nah, nah, nah. Every bredda, yuh know yuh name, book. Yeah, something fi mi too. Yuh done artist now. Yuh good though. Sure. Yeah. Mi come, trust mi, mi come on. Look yah now. Mi nuh feel like yuh wise fi lick yuh number. Why? Look yah now. Unu want a whole fire stick catch. Nothing wrong with the catch. It is like something. Yuh nuh want catch. That one cannot miss me. Sudeen, mi, Sudeen. So what mi a do? Sudeen. It nah catch. It nah catch. It nah catch. Look at it, it nah catch, mi friend. Look at it. It nah catch. Yuh know? Just respect my thing, no man. I'm respect your. So mi respect your thing? Yeah, yeah. So mi nah do nothing. Sudeen, come on now. Mi never faithful dem time. Mi faithful now. Seriously. Mi nah do nothing. Mi know, so yuh did a, yuh did a. No, Sudeen, yuh nah get it. Yeah, beautiful. No, no, dog. Yo, mi a tell yuh, mi a tell yuh. Razor, where yuh come from? Where yuh come from? Caesar, all mi a tell yuh, mi faithful, dog. Right now, mi uncomfortable. Mi nah lie. Alright. So give me some of that. Alright, thank you, bro. Alright, welcome. Fill up my cup. One. That is a work, sir. Alright, so, wait, no, man. Come on, hold on, Jesus Christ. Hold on, man. Right, a little cheers. Come on. After cheers, we have a cheers. Yo. Hold up the cup. Hold up the cup. One, two, three. Cheers to a prank! Awa. Dog. So the whole thing weh unu mek mi come here and come see her, all of that, I could do a juice and drink a food. We catch yuh up, that's all mi have to say. Fearsome. I see yuh fearsome. That's what fearsome we play. Dawg. Razor Blade. Dawg, dawg, dawg. Unu a get it, yuh know. Music have to go sleep with him four eye, yuh know. That mi four eye, Jah Jah. Dawg, but really, Yuh really do what? Right, dawg, trust me, it was the perfect time. So that means that mi not even come fi do mi something. But mi still waan know how the hell she ex and what dem find out that? Not everything clear. Man keep up on a silent still, yuh see what I'm saying? Brother, mi tell people seh, "Unu cannot hide things from me, I will find out." Right now, we here. You, I tell you. You see me? Watch out, watch out. Yo, we just want to finish the song now, that's weird.